Кэллим, кыырыктыйбыт Ильмень күөлгэ, кэллим Улуу Новгород куоракка. Дорообо, Ильмень, дорообо, Новгород! Мин кэллим сүүстэ харах уутугар тимирбит, сүүстэ быста-быста салҕаммыт, сүүстэ суругун бичигин сүтэрбит, сүүстэ өлөн баран тиллибит. Дьэ дьуолкалаах суолугар бу тахсыбыт, Лиэриччэ ырыатын дьэ тардыбыт, сүдү кырдьаҕас саха норуотуттан, сүр ыраах хоту дойдуттан. Дорообо, Ильмень адаархай долгунун күлүмэ, эн эмиэ ааспыт араллааннаах кэмнэргэр аһыылаах харах дириҥ уутугар аймана чачайбыттаах эбиккин. Эн эмиэ охсуспут уорааннаах суолларгар ортотунан элбэхтик булгуруйбут уһун садаҕа кылыстардаах эбиккин. Эн эмиэ урусхал буола кумаламмыт улуу дьон көмүс уҥуоҕа оппуоха буолбут буордартаах эбиккин. Эн эмиэ кыыһа кытыаста халыйбыт, кытыан үгүс дьон хаана кырааска буолбут кырдаллардаах эбиккин. Улуу Аҕа дойду сэриитигэр уотунан кытыаста умайбытыҥ Москва, Ленинград инники кирбиитигэр тоҥ күөҥҥүнэн эн өстөөҕү утары тоһуйбутуҥ. Куорат, тыа манна барыта умайбыта, хонуу толоон барыта хоруорбута, халлаан өҥө хараара барыйбыта, хара буруо сабардыы тардыллыбыта. Улаҕа ыраах Сибииртэн, усталаах улуу Лена эбэттэн, нууччалыын, сахалыын, эбээнниин, татаардыын, бүрээттиин, чуваштыын элбээн, субуһан, кутуллан испиттэрэ, өстөөх сүрүн тоһута сүүрбүттэрэ. Эйиэхэ кырдьаҕас Улуу Ильмиҥҥэ элбэхтэр эмискэ буомбаҕа түбэһэннэр эҥкиллэн муускар хаһытыы хаалбыттара. Өс-саас сэтэрэн өрө хаһыырбыта, сирдиин дойдулуун уотунан уһуурбута, Сибиир тыйыс уолаттара силлиэрбиттэрэ, синэ биир утары кимэн киирбиттэрэ. Кутуллар сүүрүктээх сүүһүнэн өлүстэргин кутаалаах уот аннынан туораабыттара. Эн урусхал буолбут диэрин үрдүлэригэр Кыайыы знамятын өрө анньыспыттара. Мин ол биир дойдулаахтарым, бырааттарым, убайдарым, ойуур ахсын быстыбыттар, уу тулатыгар охтубуттар, ити ииннэргэ көмүллүбүттэр. Кинилэр Улуу Лена буоруттан эттэммиттэрэ, Улуу Лена уутугар киллийбиттэрэ. Кинилэр Улуу Лена салгынын эҕирийбиттэрэ, Ийэ дойдуларын сүрүн иҥэриммиттэрэ. Кинилэр манна сири кытта сир буолбуттар, ууну кытта уу буолбуттар, салгыны кытта салгын буолбуттар, сыралы кытта сырал буолбуттар. Бу сибэкки буолан дьэргэйбиттэр, бу сирэм күөх буолан долгуйбуттар, бу чыычаах буолан ыллаабыттар, бу куйаас буолан күндээрбиттэр. Мин туруум, аһыылаах дьоннорум ааттарын чиэһигэр, албаннаах кыайыыларын күлүмнүүр иэһигэр, кырдьаҕас тулаайах ийэттэн-аҕаттан, кылыстыы кылбаҥныыр эдэркээн ыччаттан. Кыйыраах Ленаттан, долгуйар Амматтан, кырыалаах Дьааҥыттан, көмүстээх Алдантан, Төҥүлү күүлүттэн, киэҥ Ньурба ыалыттан, төрөөбүт сирбиттэн, солко күөх суоттуттан, төбөбүн хаҥкыта сибэкки быраҕа. Мин бүттүм кэс тылбын иэйэ кэпсэтэн, мин бүттүм сүрэхпин быарбын ытатан. Мин бүттүм андаҕар хоһоонун саҥардан, мин бүттүм санаабын онообун ыллатан. Мин бардым кый ыраах кырыалаах дойдубар, мин бардым төрөппүт аһыылаах дьоннорбор. Мин бардым аһыылаах дьоннорум чиэһигэр, албаннаах кыайыыларын иэһигэр, ис сүрэхпиттэн долгуйан, иэйэ-куойа соҥуйан, хоһооммунан манна венок быраҕан, үйэлээх памятник туруоран.